وإذ واعدنا موسى 40 ليلة. ХӀа, оха Мусана 40 буьйса хан къастийра. ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Ткъа шу, иза дӀаваханчул тӀаьхьа, эсана Ӏибадат дан хӀиттара, зуламхой а хилла. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك. Цул тӀаьхьа оха гечдира шуна, لعلكم تشكرون. Шу баркалла долуш хилийтархьама. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. ХӀа, оха Мусага жайна а, бакъо-харцо къастораг а делира, шу нийсачу новкъа хӀиттийтархьама. وإذ قال موسى لقومه يا قوم. ХӀа, Мусас элира шен къоме: «ХӀай сан къам, إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل». Шаьш шайна зуламе дойла шу эсана Ӏибадат дар бахьанехь. فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Тоба де шаьш кхоьллинчуьнга, вовшаш дайа а дайа. Эсана лол ца динчара, эсана лол динарш байа. ذلكم خير لكم عند بارئكم. Иза гӀолехь хир ду шуна шаьш кхоьллинчун хьалха. فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Цул тӀаьхьа шу тоба къобалдира цо, баккъала а, иза тоба къобалдийриг, къинхетам бийриг ву. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. ХӀа, аша элира: «ХӀай Муса, тешне а тешар долуш дац тхо хьоьх, тхайн бӀаьргашна АллахӀ схьагаллалц». فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Цу минотехь ткъеса туьйхира шуна, шуна ган а гуш. ثم بعثناكم من بعد موتكم. ТӀаккха деллачул тӀаьхьа дендира оха шу, لعلكم تشكرون, шу баркалла долуш хилийтархьама. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Мархашца ӀиндагӀдира оха шуна тӀехула манна олу мерза даар а, лакъарчийн жижиг а даийтира оха шуна стигалара охьа. كلوا من طيبات ما رزقناكم. Оха элира: «Оха шайна делла рицкъ даа шайна». وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Тхуна ца дира цара зулам, шаьш шайна дира цара зулам. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا. ХӀа, оха элира цаьрга: «Цу юрта чу гӀо, цигара шайна ма-дезза, шайна луъ-луъчуьра даа а даа. وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة». Койнех чу а довла, охьа а теӀаш, ала а ала: «Тхан Дела, гечдехьа тхуна». نغفر لكم خطاياكم, тӀаккха оха гечдийр ду шуьгара дийлинчу шун къиношна. وسنزيد المحسنين, диканаш дечарна елла а алсам йоккхур ю оха. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم, ткъа зуламхоша хийцара шайга Дала аьлла дош кхечу дашца. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء, тӀаккха стигалара Ӏазап доссира оха зуламхошна тӀе. بما كانوا يفسقون, уьш Ӏеса бовлар бахьанехь. وإذ استسقى موسى لقومه, хӀа, Мусас хи дийхира шен къоманна. فقلنا اضرب بعصاك الحجر, ткъа оха элира: «Хьайн Ӏаса тохал тӀулгах». فانفجرت منه 12 عينا, тӀаккха цунах охьахьедира 12 хьоста. قد علم كل أناس مشربهم, хӀора тобанах болчу нахана хиира шаьш хи мала деза меттиг муьлха ю. كلوا واشربوا من رزق الله, даа шайна, мала шайна АллахӀа деллачу рицкъанах. ولا تعثوا في الأرض مفسدين, амма латта тӀехь бохамаш ма бе, хьарамлонаш а яржош. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. ХӀа, аша элира: «ХӀай Муса, цхьана даарна тӀехь детта са дац тхан. فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها». Цундела доӀа де хьайн Деле, латта тӀехь кхуьуш дерг тхуна хьаладалийта алий, хасстоьмаш, нерш а, самарсекх а, хьовзанкхоьш а, хох а. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ Цо элира: «Вай, диканиг вочух хийцар доьху аша? اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم». Муьлххачу а цхьана гӀала диса шу, цигахь хир ду шуна аша мел дехнарг. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. Сийсазалла а, къоьлла а еара цаьрга. وباءوا بغضب من الله. АллахӀан оьгӀазалла а хилира царна. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. АллахӀан аятах уьш ца тешарна а, цара харцонца пайхамарш байарна а. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Иза хилира уьш Ӏеса хиларра а бахьана долуш, магийначун дозанал тӀехбийларра а бахьана долуш.